Mais d'Alen Ker Plougastel, a zo berroe da Yann Fanch Kervella, e dan an aoun ur penadig amzerzo, gant ar mer Dominique Kapp da l'un pem a visker zudiveza. Er memestro e obet en oret gant komite an departament a ro medalennou da re yaouank da sporturien a dan du da youlvarat. Roet eus eus bet de vaouez Antoinette ur baber en testeni da drugareka da nehan evit an tregant blavechat men eus skoazelet meur hag evredigez a youlvarat an dan vrasa an eo o kaz ar brezhonik varaok. Maro eo Yann Fanch Kervella en ur gwal zarvout dan tregon a vizeven daouvil ugent, dan oad a c'hwer blazetri ugent, hag a greistout e deus paouezet ar brezhonik da vous c'hoarzi. Ya, atao e veze gwelet ur mousroarz va faz Yann Fanch, atao e chome seder hag e garad gadarial. An avezet e oa er barez evel meskan er an daoulam. Un tamma deus evuez e oa a c'han e brezhonek a dreuz kase dan ol koz a yaouank en ur yez beo buezek. A youl vat e ken labourek an mirdi ar sivi hag ar glad a baoe nantekan nao a pevar ugen. Diskwez a rae tout an traout a vrezhonek erien yaouank kounta rae istorioù an amzen dremenet e brezhonek dar e gosor e pa dar sizun vez klas. Roarie lou koz a rae an evez da skouer kornigellou a milinou da lakad er gwerioù. E mose e lake an du den oad da gozeal hag ar e yaouank da vez a est lambet. Ul liam maoa e tre ar e goz hag o memor. Gweladennou a vez a ozet gantan evit retretidi bet paket klenvet Alzheimer ganto. Avechou ez a ebet ego klinikennou da ginnig ar mir didezo. Ber a ber, e oa Yann Fanch e kreiz buez ar mir di. Prest a tao da renka trapenra, a rebeur i petra o koz, a da zastum invorennou e galek pe e brezonek. Mont da ti an retretidi evit lakadar egoz a ganna, Aoz a troioù kan gant stro la doal deus kan eren ar ro. Sevel ar ganaouen evit ar skolioù da vare ar edadek. Kem er pers e abadennou a bepseurt gant kan eren an daoulom. Lakad an du da zansal en ur gaz ar brezhonek varao gant stro lat kan eren an gazel. Ah e oa tau prez da grege barz. Daoue o domie menegi an abadennou a ginege da vrezhonek eren vian pedar evraz, e l'an derne e kerluon hag en ospital. Gouzout ar e penans kavout ar gerioù reiz evit sevel e ganaouennou e yez mot plougastel. Difoupet en eus gerioù a tonioù kuzet e fons un diretten pe an c'halatrez benak pe e memor un den koz. Un den mad e oa Yann Fanch, un den brokus a feal hag a taou vare du mad. Kemen a zoujan sa oa ennan ouz pebini. Ijin a fent, anerz, a startijen a oa gantan. Emzaver eo bet, eb gouzout dez an mateze. Treus kaset eus ingal ar pezen oa klasket, a kavet, a desket, e bet ar sevena adur. E chandre estol, a giveze istor plougastel. Tom me oa egalan ouz evro genetik.